Bitácora del Capitán Albert. Voy para mi primera buceada nocturna y estoy un poco asustado, Estoy un poco temeroso porque nunca he hecho una. Pero tengo confianza en mí y tener un poco de miedo es bueno porque me ayuda a conocer mis límites y tener más cuidado. Ya estoy entrando aquí a Crash Boat. Continúa durante 1,5 kilómetros. Ahora es que